fiafia le agaga i lenei taeao e faatalofa atu ma ofo alofa atu i le mamalu o si o tatou Ekalesia, mai lava i e taiulu seia oo lava i totonu o Matagaluega taitasi, ia ma aiga taitasi i lenei taeao o le Sapati paia o le Atua. Faamalo le soifua manuia, faamalo lava le lagi e mama. Viia le Atua ua mafai ona tatou feiloai ma tatou aulia ma le manuia lenei taeao fou o lona Sapati paia. Faamanuia atu lea le Sapati i totonu o tapuaiga i maota ma laoa o lo o e mafuta mai ai oe ma si ou aiga, ia po o fea lava o lo o e maua mai ai le tatou sauniga i lenei taeao. Ia ofo alofa ma faamanuia atu le Sapati, ia tatou maua se Sapati e tumu i faamanuiaga, ia ae silisili ia e maua le fiafia i lenei Sapati, ia a o tatou tapuai atu i le Atua e ala i le sauniga i lenei taeao. Manatu o le a ou faia le tatou tatalo ia mo le tatou lesona i lenei taeao. Le Atua, faafetai tele lava le Atua i lenei taeao fou. Ua matou alafai mai ma le manuia ma le malosi faafouina. Matou omai matou te tapuai atu i lau afio le Atua e ala i le tausiaina o lau Sapati o lou faamau faailoga lea. Matou oo mai lea i le itula o le faamatalaina o lau afioga paia. Ole le mana o lau afio le Atua e mafuta mai, a o matou faitau ma matou suesue. Faalauteleina pea i le mana o lau afio i o latou finagalo ma o matou loto, le taua ma le loloto o au afioga paia mo i matou i lenei taeao. Faafetai tele le Atua i lau mafuta ma lau faafofoga mai i lenei taeao, i lou lava suafa Iesu. Amene. O se vaega o le afioga paia o le Atua, manatu e fia faasoa atu ai se lesona mo i tatou i lenei taeao, o le a maua lea i le tusi o le 2 Timoteo, a o lona mataupu e 2, fuaiupu e 20 ma le fuaiupu e 21. O fuaiupu ia e 2 manatu o le a aumaia ai le lesona mo i tatou i lenei taeao. Manatu lea, o le a faaaoga mai ia lau Tusi Paia, liliu faatasi i le 2 Timoteo lona mataupu e 2, fuaiupu e 20 ma le fuaiupu e 21, manatu o le a tatou faitau faatasi mai i ai. A ua maua lau tusi, o le a tatou faitau faatasi. Faitau. Ae le na o ipu auro ma ipu ua i le faletele, a o ipu laau ma o mea, o isi ua tauleleia, a o isi ua tauleagaina. O lenei, ai se tasi e faamama ia te ia ai nei mea, e fai o ia ma ipu e tauleleia, e faasaina, e aoga foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. Manatua foi o le tusi lenei ia Timoteo, o le tusi a Paulo mo le faaaupegaina o lona atalii faaleagaga o Timoteo mo le taitaiina o le Ekalesia. O le fuaiupu la e 20, o i o lo o faamatalaina ai e le aposetolo o Paulo, e i ai le fale tele, po o le fale tele. I totonu o le fale tele, fai mai e maua ai ipu. A o ipu e le tutusa ipu. Fai mai le upu a Paulo, ae le na o ipu auro, ma ipu ario, e maua foi ma ipu o mea, e maua foi ma ipu laau. O isi ipu e tauleleia, a o isi ipu e tauleagaina. O i nei ua faamatalaina ai e Paulo ia Timoteo, o le Ekalesia ma tagata e lolotu ai. O le fale tele, po le fale tele, o le ata lea o le Ekalesia. A o ipu eseese, o le ata lea o tagata eseese o le aulotu, e lolotu i totonu o le Ekalesia. Mai le upu a le aposetolo o Paulo e i ai isi ipu, o ipu auro, o ipu ario. Ua e silafia ma tatou malamalama ma manino o tatou e tofotofoina i le afi. O le auro e faamamaina i le afi, tatou te ui i tofotofoga, o tofotofoga e pei o le afi. Afai la o le afi e tofotofoina ai ipu ia, afai o le ipu auro ma le ipu ario, ae tofotofoina i le afi, lona uiga, e pai loa i ai le afi, ua atili ona iila le ipu. E ui loa le auro ma le ario i totonu o le, i totonu o le afi, o i ina e atili ai ona iila le auro. O le ata foi lena e i ai tagata i totonu o le Ekalesia. Po o a le vevela i fea o tofotofoga. Po o le a le vevela i fea o puapuaga ma luiga i totonu o le galuega a le Atua. Po o fea le maualalo o se vanu e ui ai, a o le a foi se mauga e tu i luga e ae ai, e lē taitai ona solomuli. E i ai tagata i totonu o le Ekalesia, pe se, pe o se mea fiafia le tele o le uiga. Pe o se mea e fiafia ai le loto pe a ui i puapuaga. E pei e ata pe a oo ona fai mai upu ma tala a tagata. O le ata lena o le ipu auro i totonu o le faletele. A ona tofotofoina i le afi, e leai se kia solomuli. E iila, e tumau pea. Ae le na o ipu ia e maua, e maua foi ma ipu o mea. O le o mea a ona vevela i ai le afi, e tae. Ia e maua foi tagata i totonu o le Ekalesia e mataetae. E na o si tamai mea lava tae le ipu. Na osofai lava i le fili, pa le vaa. Na le tupu mai lava, vevela mai luiga, vevela mai puapuaga, e le tumau, e tae. Mafuaaga na e te faafofoga ai fai mai se ua tae foi le ulua. Ia, leaga o le ipu mataetae. Ae Ekalesia, e le o talanoa i ni ipu e maua i fafo o le faletele, o ipu uma lava ia e maua i totonu o le faletele. E i ai ipu e mataetae. Ae a oo foi la na tae le ipu, e masua mai ai i fafo le vai. Te vaai la i tagata lotu a oo na pa le vaa, e te faalogo atu i le sau o lenei ma lena. Aisea ua faamatalaina e Paulo ia Timoteo e eseese tagata loloto. O isi e iila pe a tuu i ai le afi, o isi e tae pe a tuu i ai le afi. A i ai foi la ma ipu laau, e pai loa i ai le afi, kalali i luga. E mu. E i ai, e i ai ipu i totonu o le Ekalesia e faamatia lava pe a ona vevela mai tauga. A ona vevela mai le sau o le tiapolo. A ona vevela mai le sau o le luiga. A ona vevela le sau o puapuaga. E pei ia o le ipu laau. E mu e faaumatia. O ipu la ia, e le maua i fafo o le faletele, e maua uma lava i totonu. Ae ua faamatalaina e Paulo ia Timoteo, Timoteo i totonu o le faletele, e maua ipu, ae eseese uma ipu. O le taeao la lenei, e le o le lesona o le taeao lenei, lo tatou fetagofi e faavasega po o le po o ai le ipu auro, a o ai le ipu ario, a o ai, e le o le lesona lena i le taeao lenei. E i ai le ipu taua ou te fia faasoa ai mo oe i lenei taeao. E maua lea i le fuaiupu e 21. O i o le a maua ai le fatu, le fatu o le lesona i lenei taeao. Faafofoga lou faitauina, o lenei, ai se tasi e faamama ia te ia ai nei mea, e fai o ia ma ipu e ta'u leleia, e faasaina, e e aoga foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. E i le ipu e taua e Paulo, o le ipu pe a oo na faamamaina, fai mai e iu i le tauleleia, auā o le ipu o lo o faasaina, ma le vaega ou te manao e faataua mo oe ma au i lenei taeao, fai mai o le ipu e aoga foi mo le Alii. E tele ipu. E i ai ipu auro, e i ai ipu ario. E i ai ipu e iila, e i ai ipu e tumau. E i ai ipu mataetae. E i ai ipu e le tumau, e i ai ipu e tauleleia, ma ipu e le tauleleia. A o le taeao lenei, o lou manaoga ia avea au o se ipu e aoga mo le Alii. Mai le upu a le aposetolo Paulo, e i ai le ipu fai mai e aoga mo le Alii. Ua saunia mo galuega lelei uma. O le ipu e aoga, faamatalaina i le gagana faa-Peretania, to meet the master's use. E taua i le gagana faa-Samoa e aoga mo le Alii. A o le gagana faa-Peretania, fai mai to meet the master's use. Lona uiga, o le ipu e aoga mo le Alii, o le ipu na te faafetauia le manaoga o le matai. E aumai le manaoga o le matai, a o le ipu e aoga, o le ipu that meets the master's use, na te faafetauia le manaoga o le matai. O le mafuaaga lena e taua ai o le ipu e aoga. E aoga leaga e sau le manaoga o le matai, a o le ipu lea e i ai lau ipu i le taeao lenei, o le ipu tonu lava lea e faafetaui lelei ma le manaoga o le matai, leaga o oe o le ipu e aoga mo le Alii. Mafuaaga lena na faamatalaina i le taeao lenei, e tele lava ipu. E tele ipu e eseese i totonu o le Ekalesia. A o lou naunautaiga o au lava ia i lenei taeao, le Atua e faamolemole pe mafai lava ona tusia lou igoa ma avea au o se ipu e aoga i lou silafaga. Faamata o le a se silasila mai o le Atua ia te oe ma au i lenei taeao. Faamata o silasila mai le Atua i totonu o lou aiga, i totonu o maota ma laoa o lo o e tapuai mai i lenei taeao, ma taua lau ipu o le ipu e aoga mo le Alii. Taeao lenei, o le vaega lena e fia faatauaina i lenei taeao, ma faautuina ai le lesona o lenei taeao i se autū e faapea, ia aoga lau ipu mo le Alii. Ia aoga lau ipu, a ia aoga lelei. Vaai ne i te i ua aoga mo lou aiga. Vaai ne i te i ua aoga mo le lalolagi lau ipu. A o le taeao lenei, ia aoga lau ipu, a ia aoga i totonu o le fale tele. Ia aoga lau ipu i totonu o le Ekalesia. Ia aoga lau ipu mo le Alii, a o e maua le avanoa. E tolu la vaega taua na faamatalaina e Paulo i le fuaiupu lava lea e 21, ae mulimuli ane, taua o le ipu aoga. O vaega la ia e tolu, ou te fia faasoa ai mo oe i lenei taeao, mo le tatou lesona i lenei taeao. Fuaiupu e 21, fai mai o lenei, ai se tasi e faamama ia te ia i nei mea. O le ipu e aoga, vaega muamua, o le ipu aoga e faamamaina. O le ipu e aoga, o le ipu e faamamaina. Lona uiga, o le ipu e tatau ona fufulu le ipu. O le ipu ua tatau ona faamamaina. Aisea e tatau ai ona faamama? Lona uiga ua palapala ma eleelea le ipu. E tele ipu i totonu o le faletele. Tele ipu. Ua leva foi na lotu lou ipu. E i ai nisi tagata lolotu ua leva na lotu. Ua leva na i totonu o le faletele lau ipu. Ae oo mai lava i le aso, o lena lava e palapala lau ipu i le loto leaga. Leva na lotu lau ipu. Ae le i aveesea lava le loto leaga. Pasi ae si toeaina ma lana taavale fou. Ia, talofa e si toeaina. Lale foi ua toe aumai le isi taavale fou. Vaiaso foi lea koso. Talitonu mea e koso, e le mafai ona totogi. Palapala lau ipu. Savali ae si tinā ma ana seevae muli umi. Talofa e, po o fea la soona faamaualuluga i ai, palapala lau ipu. Palapala. Po o le a se manaia o se pese, o le a se manaia po o se lelei o se mea se tagata e fai, e le mafai ona e fai i ai, ese le manaia. E le mafai ona e faia i ai se tala lelei, aisea, palapala le ipu. E le i mafai lava ona faamama le loto leaga. Toatele tagata, toatele ipu, ua leva na i totonu o le faletele, a o ipu e le i faamamaina lava. O nai mea ninii lava ia o le loto leaga. Ae faapefea le loto ita? O afea ea o le a e faamagalo ai si ou uso? La e taofi mau pea ea i lou loto ita seia oo afea? Na aoao mai Iesu, aua ne i goto le la, o lo e ita pea ua 300+ taimi na goto ai le la. A o lo o e ita lava, le mafai ona e faamagalo, palapala lava le ipu. Ekalesia, vaai po o i ai ni tupua o lo o nānā. Vaai po o i ai ni o tatou tupua o lo o taga pea si ou tupua. Nai mea o lo o tatou faamuamua nai lo le Atua. O mea na o lo o palapala ai o tatou ipu. A o le ipu e aoga, o le ipu e faamamaina. E faapefea ona faamamaina? I le muamua Ioane muamua lona fuaiupu e 7, fai mai afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Iesu Keriso, lona alo, e faamamaina ai i tatou i agasala uma lava. O le fesili i lenei taeao, e faapefea ona faamama lau ipu? Uso e, e te fiu e te alu i galuega o le Aso Sa, e te fiu e te lotu, e te fiu e te fai galuega lelei, e te fiu e lau lau talo ma lau i'a i le faifeau, ae afai e le o ia te oe le toto o Iesu, e le faamamaina lau ipu. E le o galuega e faamama ai le ipu. E le o galuega e faamama ai le ipu. E faamamaina lo tatou ipu i le toto o Iesu. Ua na o le toto o Iesu e faamamaina ai le ipu. Na fai mai lea o le muamua Tesalonia e 4 lona fuaiupu e 4, e ese lona taua. Fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, ia taitasi outou mai loa ona fai o lana lava ipu ma le faapaiaina ma le tauleleia. Ia taitasi outou mai loa ona fai o lana lava ipu. Taua ia te au ae faamatalaina i le susuga i le faafeagaiga. Ia mo mea o talavou ae tagata ae e fiafia tele e fuluipu i isi aiga. A oo i mea fai tele, o le fuluipu ia. A oo i mea le ekalesia e te vaai atu e fuluipu. E olo i fale isi tagata e tuai na tu atu le isi a ua fuluipu. Ae sua ifo i totonu o lona fale, e le taitai na alu fuluipu. O le matua ei lava e alu e fulu ipu i fale i isi tagata, ae oo i le latou fale, e le taitai ona alu e fai ni feau e fulu ni ipu. Tou te silafia, o le mea lena ua faaseseina ai oe ma au e le tiapolo. O le tele o taimi, ua pisi ai tatou e fufulu ipu a isi tagata, ae galo na e vaai ifo lava oe ia ia te oe ma lau ipu. Siaki ifo matua maua lau tusipasi, maua lau degree, maua ou faailoga maualuluga i lou fufulu ipu i le ipu a le isi tagata. Ua e iloa sese, ua e iloa mea palapala, ua e iloa mea eleelea a le isi ipu, ae galo ai e oe na e vaai ifo, po ua mamā lau ipu. Le fai mai ai le upu a le aposetolo o Paulo, ia iloa e tagata lava ia, ia taitasi outou ma iloa ona fai o lana lava ipu. Aua le maumau lou taimi e te alu ai fua e tau faamama ipu o le isi aiga. Ua e lailoa lava, a e lailoa lava e te tau alu e fulu ipu i isi aiga. Fufulu lava e oe ipu o le tou aiga. O le uiga o le faamatalaga i lenei taeao, o le taimi lenei, o le taimi o le vaavaai ifo o le tagata ia te ia lava. O lenei foi taeao, e fesili foi le failesona, Kolose ia te ia lava, po o i ai se mea e le o mamā i le ipu o Kolose i luma o le silafaga a le Atua. E le o lava se taimi ou te fufulu ai fua e au ia le ipu o le isi aiga. Le fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, ia outou iloa ona fai o lana lava ipu. Fai lava e oe lau ipu. Aua e te popole fua i le ipu o le isi aiga. Fufulu lava e oe lau ipu. Faamaulalo oe i luma o Iesu, ma e tuuina atu lau ipu ia Iesu. Iesu, faamamā mai lau ipu. Leaga o le ipu e aoga, o le ipu e mafai ona ia faafetauia le manaoga mai ia Iesu. Iesu o ia o le matai, o le ipu e faamamaina. O le vaega muamua o le tatou lesona i lenei taeao, o le ipu e aoga, o le ipu e faamamaina. O le vaega lona lua o le feau i lenei taeao, o le ipu e aoga, o le ipu e tauleleia. E tatau ona tauleleia lau ipu. E tatau ona lelei le record o lau ipu. Faafofoga lea i le Filipi e 4 lona fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9 ou te faitauina. Le au soe o le toe upu lenei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma ua matagofie, ma mea uma ua logo leleia. Afai o se isi amio lelei, po o se tasi mea e viia, ia outou manatunatu i ia lava mea. Fai mai lea o le fuaiupu e 9, o mea foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ai ia te au, ia outou faia ia lava mea. O le ipu e tauleleia. Fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, ia outou faia ia mea. Fai mai le fuaiupu e 8, le au soe, o le toe upu lenei, o mea uma ua moni. Tou te silafia o le ipu e tauleleia, e fai mea moni. O le ipu e tauleleia e fai mea moi. E le fai mea pesto. E lelei le tau o le fai mea pesto e pei e māmā ai le fai mea pepelo. Vaai lou ipu e tauleleia. A ona e fai mea moi, a ona e faia se mea, fai moi. Mai le upu a le aposetolo Paulo, fai e pei se i o lo e auauna i le Atua, fai moi i le faiga o au mea. Lau auaunaga pe a ona fai lau auaunaga, fai ia moi lau auaunaga, aua le fai mea pesto. Le gata i lea fai mai o mea uma ua tau leleia. Vaai lau amio. Vaai mea tatou te faia. Ina ne i tauleagaina ai le upu moni ona o mea tatou te faia. E tatau ona tatou faia mea uma ma le tauleleia. Fai mai fai mea tonu. Ekalesia a le Atua i lenei taeao. O ipu e aoga, o ipu e tauleleia, e mafua ona tauleleia, leaga e fai mea tonu, e fai mea sao. E le upu a le matou taitai Matagaluega lea ua tuumalo nei. E vavamamao lava le toeitiiti sao ma le sao. So o se mea lava e toeitiiti lava sao, e le sao. Ia fai mea sao. Fai le mea tonu. O le tagata le ipu e tauleleia e fai mea sao. Fai mai e, o mea uma foi ua mamā. Fai lo tatou auaunaga, le ekalesia, tatou fai mea mamā. Clean. A usu sau pese, usu lau pese ona ia viia le Atua i lau pese. Aua ne i fai lau pese ia e fia tautavā lau i i le i a le isi tinā. O le isi i e faalogo atu loa ua keke i luga le i a le isi, a le isi tinā na pei la ia fia tautavā i ai lau i. Le fai mea mamā. Aua te faia mea ona te fia tautavā i tagata. Fai le agaga mamā mea tatou te faia. Fai mai o mea uma ua matagofie. A o na tatou auauna i le Atua, Ekalesia, mo mea o le ipu, o le ipu e aoga, o le ipu e tauleleia, e mafua ona tauleleia leaga e fai mea pretty, e fai mea matagofie. Mafuaaga na a oo nai na o nai tinā e fai teu, e se le pretty o teu. Leaga e o e fai mea matagofie. A o na fai ia e o pule laa, e fai mea uma lava ma le matagofie. A o na tapena se faamoemoe i totonu o tapuaiga, i totonu o le ekalesia, e fai uma lava mea, e fai pretty uma lava mea uma, e fai mea matagofie. E le tatau e se ipu, e le tatau i se ipu aoga ona fai mea matagā. E le tatau i se ipu e aoga mo le Alii ona fai ni mea e tauleagaina ai le ekalesia. A o le ipu e tauleleia, e fai mea matagofie. Mai lea o le upu a Paulo, o mea uma ua logo leleia. O mea uma lava tatou te faia, ia logo leleia i le faafofoga a le Atua. O le ipu e aoga, o le ipu e faamamaina. O le ipu e aoga, o le ipu e tauleleia. Ma le vaega mulimuli o le feau o lenei taeao, o le ipu e aoga, o le ipu ua faasaina. O le upu lea faasaina, o lona faa-Peretania, to set aside. Lona uiga e vavae ese mai. E tutusa lelei lava le upu lea faasaina ma le upu faa-Samoa lea faapaiaina. O le ipu ua faasaina, o le ipu ua faapaiaina. O le ipu ua vavae ese mai, e ese mai lava ia. Le fai mai ai Ioane 17 fuaiupu 17, ia e faapaiaina i latou i lau upu moni, o lau afioga o le upu moni lea, ia faapaiaina le tagata, ia aveesea ma ia vavae ese mai le tagata, e ala i le upu a le afioga paia o le Atua, to set someone aside. O le ipu e aoga, o le ipu ua faasaina, po o le ipu ua faapaiaina, o le ipu ua vavae ese mai, aisea e ese mai ai lava le ipu ua faapaiaina. Manatua foi i totonu o le fale tele, e tele ipu e i ai. E eseese lava ipu e i ai, ae i ai le ipu e aoga, o le ipu ua uma ona faamamaina, o le ipu ua tauleleia, o le ipu lea ua faapaiaina, ua vavae ese mai, e le tutusa ma isi ipu. O le a le mea e ese ai le ipu lea? O le mafuaaga e ese ai lau ipu, leaga o lau ipu e malupuipuia lea i le tapulaa o le Atua. O le mafuaaga lena e ese ai lau ipu. Leaga o le ipu e aoga, o le ipu e ola, e tusa o le tapulaa a le Atua. O le mafuaaga lena e vavae mai ai. E ese mai lava. O lou talanoa e ese lava. E te talanoa i le talanoa i le tapulaa a le Atua. E te auauna i le Atua, e ese lava lou auaunaga. Aisea? O le auaunaga e fua i le tapulaa a le Atua. E te galue foi ma e faia mea uma i totonu o le Ekalesia, e te faia lau tofiga, e te tausia lau aiga, e te auauna i le Atua e tusa ma le tapulaa a le Atua. O le mafuaaga na e taua ai, o le ipu ua faasa, e ese mai lava lau ipu, nai lo ipu uma lava e tele. O le mea e tasi e ese ai lau ipu, leaga e te tausia le tapulaa o le Atua. E tolu vaega o le feau o lenei taeao. O le ipu aoga, o le ipu e faamamaina. E mafai e le toto o Iesu ona faamamaina lou ipu. O le ipu e aoga, o le ipu e tauleleia. O le ipu e le fai mea pesto. E fai mea moi. E fai mea tonu, e fai mea sao. E fai mea matagofie. E tauleleia lana ipu. O le ipu foi, e ese mai lava lau ipu i lo ipu uma lava. O le mea tasi e ese i lau ipu, leaga e maualuga le tapulaa o le Atua ia te oe. O le feau a le Atua i lenei taeao, ua faautuina, ia aoga lau ipu. A ia aoga, ia aoga mo le Alii. O le mau e tasi lea o te manao e faauma i le feau a le Atua i lenei taeao. Maua lea i le Efeso e 2 lona fuaiupu e 10. Faapea lona faitauina. Auā o lona lava galuega i tatou, na faia i tatou ia Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. Te manao e faaiu le lesona i lenei taeao, i le mau lea, o i tatou uma, o i tatou uma o le galuega a le Atua. Na faia i aao o le Atua. Tou te silafia o e faafofoga mai i le feau o lenei taeao. Te manao e tau atu ia te oe, o ipu uma lava na fai e le Atua, e aoga. O ipu uma na fai e le Atua, e i ai lona lelei. Every vessel that was created by God, every human being that was made by God, there is a useful part of you that is in you. E i ai lou aoga. E le i sasi i le fuafuaga a le Atua. Fai mai e le upu lea o le Efeso e 2 fuaiupu e 10, na faia oe ma au e le Atua mo galuega lelei. Na fai taua ia aoga, po o a upu ma tala tagata ia te oe i le taeao lenei, lou soe o te manao e te iloa, e aoga oe i le silafaga a le Atua. Ae afai e le aoga oe i lenei taeao, ua le aoga ona o oe lava. A o le fuafuaga a le Atua, lou soe e le i sasi i le fuafuaga a le Atua. God did not make a mistake when he created you. O tagata uma, o ipu uma, e i ai lona aoga. A o ipu uma, e aoga, e tatau ona faamamaina. Lou soe lenei taeao. for you and for me. Aisea e te le sau ai iā Iesu? Aisea e te le faapea ifo ai i lenei taeao? Ua lava aso ua mavae ma tausaga e tele ua maumau. A o lenei taeao o lou naunautaiga, le Atua e ia avea au o se ipu e aoga i lau silafaga. Ia avea au o se ipu e tauaogaina i lou silafaga i lenei taeao. Ia ou aoga mo oe. Ma e faapea ifo lava i lou loto i lenei taeao. Te moe ifo lava ma e faapea ifo. Iesu e, ia faitauina au o se tagata e aoga. Aumai lou toto e faamama ai. Ekalesia ua tatou i ai i le taimi o le tapenapenaga. Ua le o toe lava se taimi e leaga ai lou loto i lou uso a tagata. E le o toe lava se taimi e te toe ita i lou uso. A o le taimi o le tapenaga o aiga ma tagata taitoatasi, ua lata le afio mai o Iesu. Avea ai lou ipu, o se ipu ua faamamaina, o se ipu ua tauleleia, o se ipu ua vavae ese ma ua faapaiaina, o le ipu ua taua, o le ipu e aoga mo le Alii. Ia faamanuia le Atua i lau tapuaiga i lenei Sapati. Ma o lou tatalo, ia avea i tatou o ipu e aoga mo le galuega a le Atua. Le a punou me o tou ao, lau whaia tātou tatalo. Ioe le Atua e, o le whanaunauga o mātou nei loto, ia tauaogaina i mātou i lou silafaga i lenei taeao. Ioe le Atua mātou te vaivai. Ioe le Atua mātou te whaatauaga. A ua mātou ole i sina mataua o le toto paia o Iesu Keriso e faamamaina ai o mātou nei. Avea ai o mātou ipu o ipu ua tauleleia. Avea ai o mātou ipu o ipu e ese mai lava o ipu ua faapaiaina. Ona o loo maualuga le tapulaa o lou afio i o latou soifua ma matou. Alofa faamanuia le Atua i le faafofoga o lou nuu i lenei taeao. Faalautele pea i le mana o lou afio, le tāua ma le loloto o lou aoao mai, e ala i lau afioga paia. Faamanuia i sauniga o loo mulimuli mai, i lau lava suafa Iesu. Amene. Le Atua paia e o loo afio i le lagi, ua matou faatagisia le mana o lau afio. Afio mai ei maota tapuai, maota malaoa o loo tapuai ai lau whanau i lenei Sapati. Avea ai le mafutaga lilo ma le agaga o lau afio, o se faamanuiaga mo i matou, a matou tapuai atu i lau afio lenei Sapati. Ona o Iesu. Amen. Ia e manatu o le a ou faitauina sina mau ma le Afioga Paia a le Atua, a o lumanai ai le tatou faafeiloaiga. E faasaga ē ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai iā Ieova lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Manatu e tatou te ioe faatasi i lenei taeao e pei o la lana auauna, ma mai e faasaga atu ona mata i mauga e oo mai ai lona fesoasoani, a o le fesoasoani e mai iā Ieova lea. Faapena lenei taeao, ua mafai ona tatou laufesilafai i lalo ifo lona malumalu tapuai ma tatou feiloai ai i upega o tafailagi e ala i lenei Sapati. Manatu lea o le a avea ia lou leo e fai ma fofoga le susuga i le faafeagaiga taulagi, le susuga ia Leau Kolose Koso, o ia o lo o taitaia le tatou galuega ia Niu Sila Tutotonu, New Zealand Central. E momoli atu ai le agaga o le faatalofa, avatu ai le aao o le faafeiloaiga, e faafeiloai atu ai le mamalu faamataifia o le tatou galuega aoao i le lalolagi atoa, mai lava i Amerika seia paia Samoa, faamalo tiute ma faiva e pei ona feagai ai, auā le galuega a le Matai. I ai le agalelei ma le alofa o le Atua, pei ona outou nopiai ai i nā atunuu, ia auā ni agaga e faaolaina mo le Malo o le tatou Tama. Manatu lea o lenei taeao, ou te faafeiloai faapitoa atu i le tatou Taitai Aoao, le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Alaimoana Uili Papu, tainane le masiofo ia Tiana ma le nofo a alo, faamalo le folau manuia. Faamalo le onosai, faamalo le faatoatoa i le galuega a le Atua. I ai le talitonuga o lo o faapena ona i ai le agalelei ma faamanuiaga a le Atua e tusa ai ma lana galuega o feagai ai. O le matou tatalo e le aunoa i aso uma, le Alii e, ia faapena ona lolou atu ona manuia, ma faapena ona i ai lona agalelei, faafualoaina lou soifua, auā le galuega e pei ona tatou auauna ai, ma faatali atu ai le taimi e le toe afio faalua mai ai o le tatou Matai. I ai lea le tatalo lenei taeao, ia ou te faafeiloai atu i le lua sa seelua, susuga i le aao tusitusi, susuga ia Pastor Iafeta Masepau, e le gata i lea o le faletua. Faafeiloai atu foi i le teuoa o le tatou galuega aoao i le lalolagi atoa, lau susuga Pastor Ata Tanuvasa, tainane foi le faletua, faamalo i lua tiute fai o lo o feagai ai. O lo o lua tutū i autafa o lana auauna, ia siitia le tegavai a le Atua, e ala i le Sapati paia o le Atua, ina ia mafai ona iloa e le lalolagi, ina ia mafai ona latou faia le finagalo o le tatou Matai. Sa lenei itula o le taeao, ia ou te faafeiloai atu mamalu faamataifia o le tatou galuega, le aufaigaluega totofi a le Atua, Matagaluega taitai o Matagaluega, mai lea tafā ma lea tafā o le lalolagi, faamalo feagai ma tiute, faamalo le punouai ai i le galuega a lo tatou Matai, ia i ai le agalelei ia ma le alofa o le Atua. Manatu lea e mulimuli ona ou faapea atu, ou te faafeiloai faapitoa lava i lenei itula o le Sapati paia o le Atua i lo tatou tofi. So le susuga i le tatou faafeagaiga malolo manumalo le susuga i le Tama ia Polota Ivao, faafeiloai atu ia te oe i lenei itula taeao, o ia foi lea o le ave feau a le Atua i lenei Sapati. Viia lo tatou Matai, ia faapena ona i ai lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. Pe faaoa le tagata mea a le Atua, a outou, ua outou faaoa au mea, a ua outou fai mai, ni a ea au mea ua matou faaoa? Ua outou faaoa mea e sefuluai ai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu malava, auā ua outou faoa au mea. Valaau atu ma le faaaloalo le tatou aofia, tatou tutulai mo le tauaoina o se fuluai ma taulaga. Ina aumaia mea e sefuluai ai ia outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ai ia te au i lenei mea. Ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te le toina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Ieova o au e lo matou Atua o lo o fia le lagi. E paia lava lau afio Iesu e faavavau e faavavau lava. Ua matou i ai nei i luma o lau afio e tauao atu i luma o lou nofoalii le Atua, o se fuluai ma taulaga. Na e poloai ai ia i matou o lau fanau le Atua, e tusa i le feagaiga osi a lau afio ma lou nuu. Lea ua matou faafoi atu ai o se fuluai i luma o lau afio, aemaise o taulaga o le alofa faaalia o lau fanau ia te oe Iesu lo matou Alii Faaola, e ala i lau foai ma au faamanuiaga i lenei vaiaso. Matou ole atu lea le Atua, ia e faapaiaina o se fuluai ma taulaga i lenei itula. Ia e tusa i le aofoai a lau afio ma au faamanuiaga i luga o lou nuu, ina ia manuia ai le galuega a lau afio lo matou Atua. Matou talo i ai lou agalelei ma au faamanuiaga i lau fanau, sa latou foai i lau afio i lenei Sapati, e tusa i o matou loto tuuina atu i lau afio lo matou Atua. Faamanuia mai oe Iesu, seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Amen. A o le i amataina le tatou sauniga, i se mau te fia aumai e le Afioga a le Atua, tatou te amataina ai le tatou sauniga o lenei Sapati. Ina te paia outou i le lagi, ma vaai i le lalolagi i lalo, auā e mavae atu le lagi e pei o le asu, e pala le lalolagi e pei o le ofu, e faapena lava ona oti o e nonofo ai. A o lau faaolataga, e faavavau lava lea, ma le amiotonu mai ia te au, e le gausia lava lea. O upu ia mai le Afioga a le Atua tatou te mafaufau i ai, i le agalelei ma le alofa o le Atua, e mavae mea uma lava, lagi ma le lalolagi, a o le faaolataga a le Atua e faavavau, faavavau lava. E faapena foi lena amiotonu e tumau pea lava, pei o le tatou i ai i le aso. Ou te faafetai i le Atua ona o lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou taitaia le tatou sauniga i lenei Sapati. Ma ae le i amataina le tatou sauniga, e muamua ona tatou ave le viiga ma le faamanu i le Atua i Lona agalelei. O ai se tasi o i tatou na te i ai sona malosi, po o sona atamai e aumai ai lo outou soifua ma lou ola e aulia mai ai lenei Sapati. Leai, o le Atua e tumau lana faaolataga e oo lava i le faavavau. Viia lea o le Atua i mea uma lava. Ia viia lava le Atua. Ona ou faafeiloai atu ai lea i lenei taeao i le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, aoao o le lalolagi, lau Susuga Pastor Willie ma le faletua, tainane le mamalu o le aufaigaluega o lo o tala faauto i itu e fia o le lalolagi o lo o tatou i ai. Ou te faafeiloai atu ia te outou, nai o tatou matua, tama matua ma tina matua, seia lava le malosi o le Ekalesia ma nai fanau iti, faafeiloai atu ia te outou i le suafa mamalu o le Atua i lenei taeao. Ia avea se feau o lenei taeao, Sapati o le Atua, na ia taitaiina ai tatou ma ia tatou mafaufau ai i le tatou mafutaga ma le Atua o tatou maua le ola. O le a ou taitaia tatou se i tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, a o e silasila mai i le lagi i lenei taeao, matou te tatalo i lau afio i au faamanuiaga. E a se feau e aumai ia te i matou? Le Atua o oe lava matou te maua ai le ola. E i ai lau faamanuiaga i lau Ekalesia, latou uma o e faafofoga mai i lenei taeao o lou Sapati, ia i ai le agalelei o oe lo matou Tama. Ia e faamanuia mai le Alii i mea uma o le a matou faia, aemaise lau Afioga folafolaina, ina ia iu mea uma i lou viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le tatou mataupu i le taeao lenei, ua faaautuina e faapea, aua ne i faaseseina e se tasi lou talitonuga i le Atua. Aua ne i faaseseina e se tasi lou talitonuga i le Atua. Le aiga o le faatuatua, ia e nofo ma e mautinoa ua vevesi le lalolagi i le taimi ua tatou i ai. Ua galulue mea uma i le lalolagi, ua gaoioi mea uma. O le sami, o le vateatea, o le laueleele, ua gaoioi mea uma e oo lava i tagata. Ona tatou iloa lea i ai, ua i ai le suiga ua tatou i ai nei. Ae o le feau mo oe i le taeao nei, lou aiga, e i ai mea e tutupu mai, o mea e aveese ai lou mafaufau ma lou mafaufau ma le upu moni ma le talalelei. A ua faaautuina ina ia e mataala, aua ne i faaseseina e se tasi lou talitonuga i le Atua. O le mau autu o le tatou lauga i le taeao lenei, maua lea i le Peteru e 2 o le mataupu e 3 alo fuaiupu e 17. O lenei, le au pele, ia outou faaeteete ia te outou, auā ua muaʻi iloa e outou, ne i taitaieseina outou i le sese o e faaletaupulea, tou te pauu ai i le mea sa outou i ai. Ua tusi le aposetolo i le au paia, po o e ua taua o le au kerisiano, o le tusi ua tusia i lona lua o le tusi o Peteru, e faamanatu ai i tagata ina ia latou iloa le taimi ma le aso ma mea tutupu ai ma le taimi a Iesu ua uma ona ia folafola e toe foi mai. Aisea o mea ia e tutupu mai ai, o le taufaasese, o le malaia o le a oo mai, ma le manuia e faavavau. Mea ia ua uma ona tusia faamafanafana ai le aposetolo i tagata paia po o le Ekalesia a le Atua. Mea ia ua taua mai. Ona fai mai lea o le vaega muamua o le tatou lauga, ia outou faaeteete. Efeso lona mataupu e 5, fuaiupu e 15 ma le 17. O lenei, ia faaeteete outou ina ia outou savavali ma le faautauta. Aua ne i faapei o e valelea, a ia faapei o e popoto. O lenei, aua ne i faavalea outou, a ia outou iloa le finagalo o le Atua. Fai mai le aposetolo, o le mea e tatau ona e soifua ma ou ola ai, ia tatou ola i se olaga faautauta, se olaga e iloa le mea lelei ma le mea e le lelei, a ia tatou faaeteete. Ia e faaeteete i lau savali, ia e faaeteete i lau tautala, ia e faaeteete i au mea e fai, faaeteete i lau faalogo. Ae fai mai le aposetolo, savavali ma le faautauta, aua ne i faapei oe e valea, a ia faapei oe e poto. E i ai le savali a le vale, e i ai le savali a le poto. O le savali a le vale e savali i mea valea. A o le savali a le tagata poto, e savali a le poto. Faapefea? O le tagata e le faavaleaina i se tasi, ae na te fia iloa lelei le finagalo o le Atua, po o le finagalo o le Alii. A ua foai mai e ia le alofa tunoa sili. Fai mai le fuaiupu e 6, a ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o le alofa o le Atua, o le alofa e sili. O lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuluga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le a le alofa tunoa lea? O le alofa tunoa e le maua e tagata uma, e le maua e tagata faamaualuluga, e le maua e tagata losilosi vale, e le maua e tagata e itaita gofie, ae maua le alofa tunoa e le tagata e loto maulalo. Aisea? O le meaalofa a le Atua. Ae fai mai, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaulalo. Fuaiupu e 7, o le mea lea. A tau mai le upu lea, o le mea lea, o lona uiga, e i ai se mea taua e le i maua mai, e manao e tau mai. O le a le mea? Ia outou gauai i le Atua. Gauai i le Atua. Ua foliga mai, e i ai le mea ua taua mai tatou te maua ai le malosi o le mana o le alofa tunoa, ia gauai i le Atua. Gauai faapefea? Le a le mea e tatau ona gauai? O le ave atoa. Submit yourself therefore to God. O lona uiga, ave atoa lou ola i le Atua. Ae fai mai le fuaiupu i le vaega mulimuli o le fuaiupu lea, Ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Faafefea ona aveese le tiapolo? Faafefea ona tetee? Muamua, ia e gaua'i i le Atua. Gaua'i. Submit to God. Foai atoa lou soifua i le Atua. E faigata i le tiapolo ona toe lata mai. Le a le isi mea? Ia outou tetee atu i le tiapolo ona sola ese ai lea o ia. Aisea e sola ai? E sola aua e le tutusa, e le o toe fetaui o ia ma oe, leaga o oe o le tagata o le Atua. O le a le isi mea e mafai ona aveese ai tiapolo? Ia outou faalatalata atu i le Atua, ia lata i le Atua, ona faalatalata mai lea o ia ia te outou. Ua le mafai e le tiapolo se mea. Aisea? Ua galulue faatasi, ua feoai faatasi, ua talanoa faatasi ma le Atua. I le vaega mulimuli, tagata agasala e, inā fano ia o outou lima. Outou e faalotolotolua ai, inā faamama ia o outou loto. Le a le fafano o lima? O le aveese o le leaga, aveese le agasala i lou soifua ma lou ola, faamama o tatou loto, mafuta ma le Atua, a sola Satani. A tatou faitau le Roma mataupu e 6 fuaiupu e 12 ma le 13. Ua aumai e le aposetolo le feau taua mo oe ma au. Ua sola le tiapolo, ua alu ese, ua e i ai le Atua. Ona fai mai lea o le aposetolo o Paulo, o lenei aua ne i malo le agasala i o outou tino agavale i lo outou gaua'i. E i ai le taimi e alu ese ai le tiapolo ae toe sau foi. Aisea? Ona e le i fafano ou aao ma ou lima, aveese le agasala, a ua toe gaua'i foi le tiapolo. Ae fai mai le po le aposetolo, aua ne i gaua'i ai i ona tuinanau, aua foi ne i tuuina atu o outou tino i le agasala, e fai ma auupega a le amio leaga. E, o le mea lea o le auupega o se mea e faaaoga i taua. O lona uiga a gaua'i oe ma au i le Atua, tatou te feoai, a o tatou o auupega a le tiapolo. Aisea? Ua gaua'i o tatou loto i le agasala ma le amio leaga. A ia outou tuuina atu outou i le Atua. Manaomia e le aposetolo pei ona ia faia, ua le toe ola au, a ua ola Keriso i totonu ia te au. Ou te ola ai pea lava i le faatuatua. Ae fai mai ia outou tuuina atu outou i le Atua, e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia tuuina atu outou tino i le Atua, e fai ma auupega le amiotonu. Fai mai tuuina atu outou i le Atua e pei o e ua ola. O lona uiga sa oti, a ua ola. Oti le a? Oti le agasala. A ua ola, pei o tagata na oti a ua ola, e tuuina atu le tino i le Atua e fai ma auupega a le amiotonu. Lou aiga ia Keriso Iesu, o oe ma au, o le auupega a le Atua, pe a tuuina atu i ai lou tino. Lua, pe afai ua oti i tagata tuai. O mea ia o loo manaomia ina ia avea ai oe ma au o se auupega a le amiotonu. Afai tatou te galulue faatasi ma le Atua, leai se mea tatou te popole ai. Vaega lua o le tatou lauga, mataala i le au faaletaupulea. Pei ona ou fai atu i le amataga o le tatou lauga, ia e faaeteete, ia e tumau i lou talitonuga i lou Atua. Le vaega e lua o le tatou lauga, mataala i le au faaletaupulea. E i ai le au faaletaupulea. O loo i ai le taua a Satani ma le Atua. O le vaega e manao Satani e ave ma le vaega a le Atua. Ae e i ai foi la le autau a Satani. O mataala i ai, o le au faaletaupulea lena. Fai mai le mau muamua o le tatou vaega lea, auā e le ia te i tatou se faitaulaga sili E le mafai ona tiga alofa faatasi ma i tatou i o tatou vaivai, a ua faaosoosoina o ia i mea uma pei o i tatou, a ua leai se agasala ia te ia. E leai po o se faifeau, po o ai lava se tagata e faasili i lou mafaufau ma e faaneenee i ai o se tagata poto, po o se tagata atamai, e leai se tasi e mafai ona tauaveina le mea na faia e Keriso, ona o le alofa ia te oe ma au. Ua na faia o ia ma fai taulaga sili e mafai ona tiga, a e oti, e te oti lava na o oe. A ua oti, o te oti lava na o au. A o le taimi nei, le aiga o le Atua, ua maliu Keriso, na ui mai tiga, seia tatou ui ai foi, tatou te savavali ai. O ia ua tiga faatasi mai tatou i o tatou vaivai, a ua faaosoosoina o ia i mea uma, pei o i tatou. Leva na faaosoosoina le Alii faaola, leai se mea na toe i lalo ai. Aisea? O le alofa ia te oe ma au. Mea uma e pei o tatou, a ua leai se agasala. E le i ai se agasala e tasi. Fuaiupu 16, o le mea lea, ia tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi i le nofoa o le alofa tunoa. O lo o toe tau mai le upu lea, faalatalata, aisea? O i ina e aumai ai le manuia, o i ina e aumai ai le malosi, o i ina e aumai ai ia i tatou le atoatoaga o le ola faaleagaga, tatou te tau ai le taua a o tatou ai ai i le soifuaga lenei. Faamalosi, faalatalata atu ma le faamalosi i le nofoalii o le alofa tunoa. Aisea? Ina ia alofaina ai o i tatou, ia maua ai foi le alofa tunoa e fesoasoani mai i ona aso e tatau ai. Tou te silafia le Ekalesia, o le taimi lea tatou te i ai, o lo o tatou agai atu i le taimi o faigata, taimi o sauaga, e leai se isi e tu i ou luma, leai se isi e tu i ou luma. Tatou te savavali ma lo tatou mautinoa, tatou te malo ia Keriso Iesu. Aisea? O ina ia alofaina ai o i tatou, pe afai tatou te faalatalata atu i ai i le nofoalii o le alofa tunoa, ia maua ai foi le alofa tunoa i tatou. Ea, e fesoasoani le alofa tunoa lena ia te i tatou i taimi po o aso e tatau ai. O a aso? Aso ia o faigata o le a oo i ai. Fai mai le aposetolo i le tusi o Korinito, o lou alofa tunoa e lava lea e fesoasoani, auā o lou vaivai e faaatoatoaina ai lona mana. Mana o le a? O le alofa tunoa. Korinito muamua mataupu e 10 fuaiupu e 13 ma le 14. Ua le maua outou i se tofotofoga e ese i lou tagata, a ua faamaoni le Atua o le na te lē tuuina atu outou i se tofotofoga e sili i se mea ua outou lavatia. Le alofa o le Atua. Pei ona tofotofoina o ia ma finau ai, tauili i tiga ona o oe ma au. Ae fai mai, e leai se mea e ese ai i lo tatou. A ua faamaoni le Atua. O le faamaoni o le Atua, o le na te tuuina atu outou i le tofotofoga. E le mafai. E le mafai e le Atua tuuina oe ma au i se tofotofoga tatou te le mafaia. Tofotofoga uma, po o le a le malosi e aumai e tatau ona e oo i ai, e ao foi ona ou oo i ai. Ae le mafai ona sili atu i lo le mea o lo o ia te oe, i le malosi o lo o ia te oe. Mai i le tofotofoga e sili se mea ua outou lavatia, ae saunia foi faatasi ma tofotofoga se mea e sao ai. Ai, e i ai lava mea a le Atua e fai, paleni, leaga e i ai tagata o le Atua. E i ai e alolofa i le Atua, ua silafia e le Atua ona tagata. A oo ina tofotofoina, e silafia foi e le Atua se mea e sao ai. Aisea? Ina ia outou lavā auauna. E le mafai ona sili atu le mamafa, e le mafai ona sili atu le malosi o tofotofoga i lo le mea e te mafaia. O le upu lea o ono, ia lavā tauave. Ina ia outou lavā tauave, lavā o ono. O le mea lea, au pele, ia outou sosola ese ai le ifo i tupua. Aisea ua aumai ai e le aposetolo lea vaega o le silafia mai loa le aposetolo? E faapena foi le Agaga Paia e ala ona tatou feagai ma tofotofoga po o le faaosoosoina, ona la tatou te feoai ma le ifo i tupua. Esekielu 13 fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. Isaraelu e, faapei o alope i le vao o perofeta. Ua outou lē o ae i mea ua lepetia. Ua outou lē atiae foi le pa mo le aiga o Isaraelu, ina ia tutū ai i le taua i le aso o Ieova. Fai mai le Atua, Isaraelu e, se o perofeta o pei o alope o le vao, o perofeta. Aisea le mea ua e faatusa ai le Atua perofeta Isaraelu i alope i le manu? E lua vaega o le amio a le manu lea. Muamua, e fai togafiti. Lua, toe faaleagamea. E fai togafiti, toe faaleagamea. E faapena le silasila a le Atua i perofeta a Isaraelu. Oi, o le au faaletaupulea. E faaleagamea, toe fai togafiti. Faafetai e leai ni alope a tatou. A o le luiga, ne i ai se tasi o le au perofeta. O ai perofeta? O le au failotu. O ai latou ia? O i latou o lo o i ai le talitonuga e i ai le fesootaiga o le nuu ma le Atua ona o perofeta. O le a le mea ua tupu i le au perofeta? Ua outou le o ae i mea ua lepetia. Ua outou le atiae foi le pa mo le aiga o Isaraelu, ina ia tutū ai i le taua i le aso o Ieova. Le pa lea ua soloia, ua tupu le faalavelave, ua soloia le pa sa tatau ona tutū ai Isaraelu ma faatali atu le aso o Ieova. Ae paga lea, ua lepeti le pa. Ua leai se pa. Aisea? Talu ai perofeta. Perofeta ua latou le talia. Le perofeta ua latou o ese ma le sootaga o le nuu o le Atua ma le Atua. Salamo 106 fuaiupu e 23. Ua i ai le mea ua tupu ia Isaraelu, ua latou faia le tamai povi auro, ua tapuai ai. Ae sau Mose, ua toasa le Atua. Fai mai le Atua, ou te matua faaumatia lou nuu. Aisea? Le a faaumatia ai le nuu o Isaraelu. Ana lese inoa Mose, o le na ou filifilia, na tu le mea na lepetia, ua faauma Isaraelu. O le a lea mea? Ua solo le pa o le fesootaiga ma le mafutaga a le Atua ma lona nuu, ona ua ifo i tupua. Ae talu ai o Mose, na tofia ma filifilia le Atua. Fai mai le Atua, ana leai Mose, na tu le mea na lepetia, ua fano le nuu, ua fano le nuu. Fai mai ua le o ae e fau le pa. Tatou atu le Esekielu mataupu e 22, fuaiupu e 26 ma le 29. Ua solia e ana faitaulaga lau Tulafono, ua latou faaleaga foi au mea paia, ua latou le faailogaina mea paia ma mea e le paia. Ua latou le faailoa foi le eseese o mea leaga ma mea e mamā. Ua latou liliu ese o latou mata i oʻu Sapati, ma ua solia aʻu e i latou. Le pa ua solo. Solo faapefea? Ua soli Tulafono a le Atua. Lua, ua faaleaga mea paia. Tolu, soli Iesu. A e vaai totoa i ai i le mataupu lea ma le fuaiupu lea, o le upu moni ua talepe. O le upu moni. Faapefea ona iloa le upu moni? Tulafono a le Atua ua soli, ua leai se aoga. Tulafono ua uma ona tuitui i luga o le satauro. Se taofi faaleaogaina ai le Tulafono a le Atua. Le Afioga a le Atua, ua fesuiai le Afioga a le Atua. O mea e le tatau ona faatuu ane i ai, a ua latou faaopoopo ni mea sese e le tatau ona tuu ai, ua faaleaogaina ai le Afioga a le Atua. Tolu, ua le iloa faailogaina mea paia ma mea le paia. Le Afioga a le Atua ua fefiloi faatasi ma aoaoga sese, aoaoga pepelo, aoaoga faaleaga ai le mafaufau ma le soifua faaleagaga o le tagata e sauni atu ai mo le ola e faavavau. Ua latou le faailoa foi le eseese o mea leaga ma mea mamā. Ua latou le faailogaina pe te lotu ai e fai lava le mea leaga, e leai se mea e popole ai. Liliu ese o latou mata i ou Sapati. Liliu ese faapefea? Aveese le igoa o le tiapolo ae tuu le Sapati, ae soli, ma ua solia aʻu e i latou. Tatou mafaufau i lenei vaitaimi ma le tulaga ua i ai, ua na le, e le o toe popole tagata i le Sapati o le Atua. Ua le o toe popole i ai. Fuaiupu 29, ua faasauā lava tagata o le nuu, ma ua latou fao mea, ua latou faatiga i e ua puapuagatia, ma e ua matitiva, ua latou faasauā foi i le tagata ese, ae le i faamasinoina. Le mea ua tupu i totonu o le nuu o Isaraelu, tagata faaletaupulea, ua faasauā, ua fao mea, ua le o toe i ai se lelei, ua le o toe i ai le Atua. Ua latou le faamasino tagata amiotonu, a ua latou loka po o le ave foi e faatigaina, faasauā i ai. Aisea? Ua leai se upu moni, Tulafono o le upu moni. O le Afioga a le Atua ua le faailogaina mea paia ma mea le paia. Iesu o le upu moni, talepe, ua talepe. Mataupu 13, fuaiupu 10. Ua latou faaseseina lou nuu o lo o faapea atu, e manuia ae leai se manuia. Ua atiae le tasi le pa, faauta foi, ua vali e nisi i le panisina. O le mea lea, o le mea lava lea. Fea le a mea ua faia e perofeta? Le gata ina talepe le pa, ua solo i lalo, a ua latou faasaga atu e matua faasese le nuu. O lo o faapea atu e manuia, ae leai se manuia. Manuia mea pepelo, po o tupua, po o mea leaga ua latou faia e tetee ai le Atua. Ae fai mai, o mea ua uma ona faailoa mai e le Atua, e manuia, e manuia. Ae leai se manuia o i ai. Ua atiae le tasi, e tasi tagata le tau mai. Atiae le pa, faauta foi ua vali e nisi. E tasi le tagata lea e tau mai ina atia le pa, ae toatele tagata e valia. O le mea lea, o le mea lea. Vali faapefea, e fai mai lea mea o se aoaoga sese, o le sa, o le mea lea. Sa, o le mea lea na fetalai mai le Atua, o le mea lea na fetalai mai le Atua. Ona tauave lava lea o lena mea sese, ma fai mai, o le mea na fetalai mai le Atua, ae le i fai mai ai le Atua i na mea. E faapena foi le olaga o tatou, so o se mea e i ai se tagata lotu. o se mea laitiiti e te avatu i avatu i o atu ua tele ae fou e le o se mea moni. O le mea pepelo. Faapena tulaga ua i ai le au perofeta a Israel. Ua vali foi ana perofeta ia te i latou. Tou silafia, e tasi tagata tau mai na ia faua le pa, a o perofeta, fai mai, ua vali foi ana perofeta ia te i latou i le panisina. Ua nofo a le perofeta ia ma vali ia. Vali la, vali i panisina. Faapefea, ua aumai le mamalu, ua aumai le tamaoaiga, aumai le viiga e faaopoopo mai ma viia ai, ia viia ai o ia tagata o se mea matagofie, pei o le sinasina mai o le lanu o le panisina e paepae. Ua vaaia mea faatauvaa ma vavalo i mea pepelo ia te i latou. Ua faapea atu, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, ae le i fetalai mai lava Ieova. A lea ua tau mai e mea uma ua latou faia o le mea lea, o le mea lea, o le mea lea na fetalai mai Ieova. Ae fai mai Ieova, se ou te le i fai atu ai lava. Aisea ua faasese, o le olaga faasese, o le upu moni ua tatou i ai, a ia e manatua, aua ne i e galo ia te oe lou Atua na alai ona avea oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Fai mai le fuaiupu e 30, na ou saili ia te i latou se tagata na te atinae le pa, ma tu i le mea ua lepetia i ou luma mo le nuu, ina ia ou le faaumatia ai. Fai mai le Atua, se na ou tu lava ma ou alu e saili se tagata e toatasi e mafai ona ia atia le pa i le mea ua lepetia mo le nuu o Isaraelu. Ae fai mai le Atua, se le i maua lava se isi, le i maua lava se isi. Faapena le soifuaga ua tatou i ai nei. Le Ekalesia, ma outou uma o e faafofoga mai i lenei taeao, o lo o saili le Atua i tagata latou te atia le pa. Afai ua e maua le avanoa, ati le pa ma le faamaoni. Afai e te le i maua le avanoa, taimi lenei, o lo o saili le Atua se tagata na te atinae le pa ma tu le mea ua lepetia. O le a le mea ua lepetia? Le upu moni a le Atua ua soloia e tagata, ae manao le Atua ia atinae pea le upu moni. O le a? E tu ai le fanau a le Atua i le aso e afio mai ai le Atua. Na o i latou o e talitonu le upu moni. O lo o silasila mai le Atua, ua fiu le Atua e saili se atipa e leai, ua le maua. O se mea matautia, le tio fetalai Iesu. Afai e afio mai, ailoga e maua se faatuatua i le lalolagi. O lona uiga, ua leai se tasi, ae ua leai foi nisi. Pe fia miliona le lalolagi, ae fai mai le Atua, se le i maua lava se isi i totonu o Ierusalema, po o totonu o nuu o le Atua. Ae faafefea le taimi nei? Tele tele tagata o lo o talitonu i le Atua, na ona talitonu, ae le o ni tagata e atia le pa. Aisea? O le ati pa e savali e tusa ma le finagalo o le Atua. O le a le finagalo o le Atua na manaomia? O le finagalo o le Atua, o le finagalo ia faaolaina tagata uma lava. 2 Timoteo 2 fuaiupu e 4. Ma ia oo ina iloa lelei le upu moni. Vaega lona tolu. Ekalesia, a o e faafogafoga mai i lenei taeao, ma ua e silafia, ma ua e mautinoa, o i ai se mea o e faafofogaina i le feau, ua aumai mo oe i le taeao nei. E oo lava i tagata e le lotu Aso Fitu, o le olega mo oe. po o fea e te lotu ai, aua ne i galo ia te oe le faafofoga mai, o lo o saili le Atua i nisi e atia le pa. Aua ne i valia tatou e tatou i viiga, le mamalu, a ia ati le pa o le upu moni a le Atua, o lo o saili le Atua ia te outou. Vaega lona tolu, tumau i lou iloa lelei o lou Atua. Ia e tumau i lou iloa lelei o le Atua. 31 fuaiupu e 8. Fai mai le ia Mose, Iosua, o le a tou o ma le nuu, a ia tautuana ma oe, o Ieova foi, o ia na te savali i ou luma. Lua te faatasi ma ia, na te lē tuuna oe, na te lē lafuai ia te oe. Aua e te fefe, aua foi e te matau. Le aiga o le Atua, o upu faamalosi ia, a o tatou savali atu i taimi faigata, fesouaina le lalolagi i mea tutupu ma faailoilo o mea o le a oo mai. Fai mai upu a le taitai o Isaraelu ia Mose, ia Iosua, o Ieova foi, o ia na te savali i ou luma. E le savali mai tua, e le savali i autafa, ae savali i ou luma. Aisea? O le taitai i lou ala ma ou ala tatou te savavali ai e tusa o lona finagalo. Lua, e lua te faatasi. Tolu, na te lē tuua oe. Fa, na te lē lafoai ia te oe. E le gata ina lē tuua oe, ae lē lafoaina oe. Ona aumai loa lea o le vaega o le fuaiupu, aua e te fefe, aua foi e te matau. Faalagolago i le loto o lo o ia te oe ma le loto o lo o ia te au, ia e loto tele. O a mea o lo o fotuai mai, o a mea e tutupu mai i lou soifua faaleagaga ma lou ola faaleagaga, ua ave ai oe ma au o tagata e tu e atinae le upu moni, aua e te fefe, aua foi e te matau. Aisea? E silasila le Atua i le loto. A tele le loto ua mafai e le Atua ona fai lana vaega. A vaivai le loto, o le a le mea e mafai? Ae manao le Atua ina ia e loto tele, aua le fefe. Efeso e 3 fuaiupu 16 ma le 17. Ina ia foaina ia te outou e tusa ma le faaulai o lona viiga, foai ia te outou e tusa ma le faaulai o lona viiga, ia faamalosia outou i le mana e lona lava agaga. Faamalosi e le mana o lona agaga i le tagata i totonu o le loto o le tagata. Fai mai, ua foaina ia te outou e tusa ma le faaulai o lona viiga, ia faamalosia outou i le mana, i le power e lona agaga paia i totonu i le loto o le tagata, le loto tele ma le le fefe, i le tagata i totonu, o le tagata i totonu o le loto, ona faapea ona faamalosia mai. Fuaiupu 17, ia nofo mau Keriso i outou loto i le faatuatua ina ia mauaa outou. Nofo mau Keriso, aua ne i fefoifo'i ai. Mea lea tatou te le maua ai Keriso, Keriso i totonu o le falesa, a o atu i fafo ua sui. Lelei nei, nanei ua sui. Aisea? Feeseesea'i aiga, feeseesea'i matua ma fanau, ua le iloa e matua fanau faapena foi, fanau i matua. Aisea? E le o nofo mau Keriso i totonu o le loto o le tagata. A oo ina nofo mau, o le mea e sosoo ai, ua nofo mau ma ua le mafai ona toe gaioi. Aisea? Ua mauaa le alofa. Fai mai le galuega o lo o mataupu e 2, 14, fuaiupu 14, ina ua avatu le aposetolo Paulo saunia ma faamasinoga, faamasinoina i inei fasiotia. Fai mai le tagata le igoa ia Filipi o lo o fai atu le aufalisaio ma i latou uma Iutaia ia fasioti i tagata lea. Pe afai na te le toe tau, na te toe taua le suafa o Iesu. Ia aua e le talitonu Iutaia iā Iesu i lena vaitaimi. E fai atu i ai le tala iā Paulo, ae fai mai Paulo i le fuaiupu e 14, ae ou te tautino atu lenei mea iā te oe, Filiki, e le mafai ona e suia lou mafaufau. Ua nofo mau Keriso i lou loto ma lou mafaufau. Ua nofo mau Keriso i totonu o le aposetolo, i lona olaga atoa faalegaluega. Fai mai lea o le aposetolo, ae ou te tautino atu lenei mea iā te oe. Ou te auauna i le Atua o matou tamā, e tusa ma le lotu ua taua e o e i latou, o le lotu ua vavae. O ai latou ia, o lo o talitonu i mea uma lava, ua tusia i le Tulafono atoa ma le au perofeta. Fai mai le aposetolo, e tautino, e le faataga taua, e le faataga faailoa, e le fai atu ma le fefe, e le fai atu ma le fefoifoiai. Ae fai mai, e matua tautino lava, ou te auauna i le Atua, tumau, ua mausali faamoemoe i le Atua, le Atua o matou tamā, e tusa ma le lotu ua taua e outou o le lotu ua vae. O le a le lotu ua vae? E taua o le lotu e talitonu i mea uma lava o tusia le Tulafono atoa ma le au perofeta. O le lotu lena e taua le lotu ua vae. Ae afai e i ai se lotu e le taua se lotu le, e le o se lotu ua vae, le lotu lena e soli i Tulafono a le Atua, soli i Sapati o le Atua. E le popole i ai le Sapati. Aisea? Leaga e le o se tagata o le Atua. O le tagata e fefe, o le tagata e matau, o le tagata e le, e le mafai ona tu atu na o ia e mafai ai ona manumalo e tusa le galuega a le agaga o le Atua i le taimi o faigata. Pei o lenei o le tausiga o le Sapati. Ekalesia o tautino atu ia te outou lenei mea. Afai e te le masani i tausiga o le Sapati, o le taimi e oo mai Tulafono le Aso Sa, e te alu ese, e te alu ese. Aisea? Leaga e te le masani ai i le tausiga o le Sapati. Ae le popole la i tagata le tausi Sapati, ae popole ma mafaufau ma timai ma faamalosi i le aiga o le Atua, aua ne i faatamala. Afai ua e silafia ua ala na oo mai mea o le a sau ona o le Sapati, e te le mafai ona e taliaina pe afai e te soli Sapati. Te le taliaina le feau a le Atua, ia e manatua. Ae le mafai ona e taliaina pe afai e te soli Sapati, leaga e te le masani ai i le tausiga o le Sapati. Aisea le mea ua ala ai tautino le aposetolo Paulo? Tautino le aposetolo Paulo e auauna i le Atua o matou tamā i le lotu o taua o le lotu e vavae. Aisea? E i ai lona faamoemoe, ma e talitonu e tapuai tonu i lona Atua, le Atua e faalogo i ai le aposetolo, o le Atua e masani ona ia tautala i ai. Ma ia talitonu foi e i ai le taui mai le Atua. Tatou mau mulimuli. Le upu a Iesu i le Ioane 10 fuaiupu 27 ma le 28. O au mamoe e faalogo mai i latou i lou leo. Ua ou iloa foi i latou. Ua latou mulimuli mai foi ia te au. Mai le manaia o le felalatalata i le Atua. Manaia o le mafuta ma le mana o le Atua. O le lelei o le loto tele e tu atu ai i taimi o faigata faatasi ma le mana o le Silisili Ese. E iloa e Paulo le mau e pei ona fetalai Iesu, molimoli i le ona ia, molimoli i le Atua o le ona le upu moni e ola ai. O le a le mea e oo i ai pe a mulimuli, e i ai le meaalofa a le Atua. Mai po 28, latou te mulimuli mai foi ia te au, 28, ou te avatu foi le ola e faavavau ia te i latou, latou te le fano lava e oo i le faavavau. E le mafai lava i se tasi ona fao ia te i latou ai lou lima. O le fetalaiga lea a Iesu. E le gata ua latou mulimuli mai foi ia te au, ou te avatu foi ia te i latou le ola e faavavau. Latou te le fano lava e oo i le faavavau. Afai e oti, e i ai le aso e toe tu mai ai. Afai e oti, e toe tu mai i le manuia e faavavau. A o fea Satani? Ua le mafai e Satani. Aisea? Fai mai Iesu, e le mafai lava i se tasi ona fao ia te i latou ai lou lima. Aiga o le Atua i lenei taeao, fai mai le mau autu e Peteru e 2, mataupu e 3 fuaiupu 17, o lenei le aupele ia outou faaeteete ia te outou, auā ua muaʻi iloa e outou ne i taitaieseina outou i le sese o e faaleutaupulea, tou te pauu ai i le mea sa outou i ai. Muamua, ia e faaeteete. Lua, mataala i le au faaleutaupulea. Ma lona tolu, tumau i lou iloa lelei o lou Atua, i le suafa o Iesu. Amene. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e oe i le lagi, ua uma le feau i lenei taeao. Le Alii, afai ua le atoatoa, ia e alofagia, faamagalo le auauna. Tatalo ia i ai lau faamanuiaga, lau auauna taitai, aemaise le mamalu o le Ekalesia aoao i le lalolagi mai lava i Alaska seia oo lava i Christchurch. Ia i ai le mana o lau afio ma lau faamanuiaga, ma ia faatumau pea lou agalelei i luga o lau fanau, nei mai oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.